Hey guys, today I'm going to talk about instax'ı, the Polaroid cameras. I'm going to talk about the first usage of it because there are some important hints about it, so I'm going to tell you. Merhaba, bugün instax hakkında konuşacağız, Polaroid kameralar hakkında. Bunların ilk kullanımında yapılması gereken bazı önemli şeyler var. Bunların nasıl olduğundan bahsedeceğim ki kağıtlarınızı yakmayın. Okay, firstly, this is opened by like this when you push this button, and there are some modes here, so you can do it like this, or and by the way, this is the selfie mirror. You're putting the batteries here, the battery button, and then okay, here we're gonna put the films paper here, the film papers. So first I'm gonna open up the film paper. Evet, bunu kullanmak için öncelikle şuradaki tuşa basıyoruz. Bu da selfie kamerası. Burada da modları var zaten. Bunları buradan değiştirebilirsiniz. Pilini buradan takıyoruz. Buradan da film koyacağız. Okay, I'm gonna open up this one of the. It has two papers like this. I'm just gonna put one of it because it has just one space. Okay, it's a little hard to open it up. Gosh. When I open it up, I'm gonna come here. Okay. Açmakta zorlandım. Açıp hemen geliyorum. Aha, I got it. There's a. You have to tear this up from here. Buradan açılıyormuş. Oraya koymuşlar. Ben tabii görmedim. İlk defa kullanıyoruz ya. Okay, here we come. There's something like this, black something. This is Polaroid papers inside it. And I'm gonna put this with this yellow button. Yellow button should come here like this. Bu Polaroid filmleri şuradaki sarı kısım şuraya gelecek şekilde takmamız gerekiyor. Okay, I put it here and I covered it up. Koydum bu şekilde. Right now it's S. You see, S. So it means it's not used right now, and there is no poses there. Evet, S olduğunu gördüğümüz zaman içinin boş olduğunu anlıyoruz. Şimdi buraya bir tane basıyorum. Okay, this one is the preservative paper. So this is nothing, I mean. After this, you can use the Polaroid camera. You see 10 here. So you have 10 poses here right now. Bu siyah jelatin koruyucu tabakasıydı. Bunu çıkardıktan sonra bir daha asla burayı açmayın. Çünkü filmlerinizin hepsi yanar. Okay, when this paper is come up, do not open this part at all because your whole movie would be totally burned. Okay, so here is 10, so you have 10 poses, and you can push this button and you can take your photo. But I'm not gonna take my photo right now because I don't want to use it. I mean, I don't want to waste right now. Okay. And you can use these movies, like films. So if you have a baby journal or something, you can put this baby journal into your this papers, I mean, and you can use, I mean, you can just stick it to the other journals or something. Yeah. Buradan çıkan kağıtları daha önce bebek videosu çekmiştim, bebek günlüğü. Bu günlüklere ben yapıştırıyorum. Orada da kısa bir şekilde söylemiştim zaten. O şekilde kullanabilirsiniz. And you should get an album like this, so you can put the photos here. I like purple, by the way. Moru sevdiğim için mor aldım ve bu albümü de kullanabilirsiniz. By the way, you can get some bag like this. You can take the bag like this out, and then you can push here, so it's gonna close.
O şekilde kapatabiliyorsunuz oraya basınca ve bunu bu şekilde kullanabilirsiniz çantasıyla. Like this, you can use. Or you can also put here, like this. Yeah. So you can cover it up totally, or you can still use like this. Buraya basarak da tekrar kullanıma hazır oluyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu paylaşmak istedim. Filmlerinizi lütfen yakmayın. Please do not burn your films. Okay? Bye.